Waerea te rangi i runga nei, waerea te papa i raro nei, waerea te papa o kura tawhito, te whiunga o te kupu, te rerenga o te ringa, te weronga o te whakaaro. Tauwhirotia mai ēnei pūkenga e wherawhera ake nei i ō te ao tūnekeneke papa taioketanga, rukutia ki te mauri tū, rukutia ki te mauri ora, ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama. Tēnā tātou katoa. Nau mai, haere mai ki te kura kōhine o Ōtākaro. E tū mō te karakia. Tēnei au, tēnei au, ko te hōkai nei i taku tapuwae. Ko te hōkai nuku, ko te hōkai rangi, ko te hōkai a tō tīpuna, a Tānenui-ā-rangi. I pikitia ai ngā rangi tūhāhā ki te tihi o Mānono. I rokohina atu rā ko Io-matua-kore anake. I riro iho ai ngā kete o te wānanga. Ko te kete tuauri, ko te kete tuatea, ko te kete aranui. Ka tiritiri ā, ka poupouā kia Papatuanuku, kia puta tira tangata ki te whai ao ki te ao mārama. Kia tūturu a whiti whakamaua kia teina, teina, haumi e, hui e, tāiki. I noho. E ngā manu, e ngā reo, e rau rangatira mō ngā kaiako tauira mai o kōnei. Kua eke mai te manukura nei te waenganui i a tātou. E rere ngā, ka mihi ki tō tātou nei tumuaki hou, arā, ko Catherine Law. Nau mai, haere mai, whakatau mai ki te kura kōhine o Ōtākoro. Ānei, mātou kura, oh, mātou katoa e porowhita ana koe ki runga i te rangimārie i tēnei rangi. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Tākina te kawa ki te tai rāwhiti, ko Ruko Hineputanga ake nei ki te ao, huraina i te ata kia mārama. Tākina te kawa ki te tai tokerau, he wini nō te hiku, ngā kupu hirere iho i te ika Māui matahuhua, e hora. Tākina te kawa ki te tai hauāuru, pūrea, pūrea, kawea, kawea, he hau kapekape, he hau āwhiowhio mai tawhiti e. Tai tonga ki Parawera-nui, e ngake, e hātaitai, tai timu, tai pari, ka ngāhuru noa atu, ka ngāhuru noa mai, uhi, wero, tau mai te mauri, haumi e, hui e, tāiki e. Ruia, ruia, tahea, tahea, kia hemo ake te kākoakoa, kia herea mai te kauwau korokī, e tātaki mai i roto mai i tana pūkorokoro whaikaro, he kuaka mārangaranga kotahi te manu i tāu ki te tahuna, tau atu, tau atu, tau atu. E tangi tonu nei ngā mahara ki a rātou mā kua mene atu ki te pō, ki ō tātou mate kua hoki atu ki tua o te ārai ki te rerenga wairua, ki kapo wairua, hei moenga mā tātou katoa. E ngā tini mate o te wā, haere, haere, whakangaro atu rā. Hoki atu rā ki tō tātou Matua i te Rangi e tatari ana ki a koutou. Nā reira, haere atu. Ki a tātou te hunga ora, tātou te iwi kua tau nei i tēnei rā, tēnā rawa tātou katoa. E tika ana, kua tukuna kētia ngā whakamoemiti ngā karakia ki ō tātou atua, nā reira, ka kuhu tōtika au ki te kaupapa o tēnei rā. E te whaea, Catherine Law, tēnā rawa atu koe. Nau mai, whakaeke mai, piki mai, kake mai ki runga i tēnei whenua o Ruapaeroa. Tēnei mātou e tatari nei ki a koe, tēnei mātou e mokemoke nei ki a koe, kawea mai ō mātauranga, kawea mai ō mōhiotanga, kawea mai tō ngākau nui ki ō tātou tamariki, ā, ki te kaupapa e horahia nei. Haere mai. Ahakoa te poto hoki o te wā tāua e noho piri ana, e rongo marika ana i tō aroha nui ki te kaupapa. E kite whānuitia ana I ō whakaaro nui mō tātou kōhine otirā, ngā tama hoki. Nā reira haere mai. Tēnei māua e noho nei te pae, tō tātou tumuaki o Shirley Boys o Te Kura Tamatāne o Ruapaeroa a Tim e tau nei, hei karanga atu ki a koe. Piki mai kake mai. Nei rā ngā kōhine, nei rā ngā kaiako o tōu kura e tatari nei ki a koe. Kawea mai tōu rangatiratanga, tōu mana wahine ki runga i a tātou, ki runga i tēnei whenua o Ruapae. Ā, ka huri atu ki a koe, e taku pāpā, e te matua. Kātahi rā te tangata e kī nei tauiwi, engari e pupuri tonu nei i te ngākau Māori, i ngā tikanga Māori, i te reo Māori e takataka noa nei te arero. Kātahi rā te miharo te kite i a koe me tāu kawe nei te, te rangatira nei ki runga i a tātou. Matua Piripi, e mihi ana, e mihi ana. Me te kite hoki, te rongo hoki, kua pā te māuiui ki runga i a koe kia piki te ora. Kāre anō ēnei nā kia rongo i tōu tino rangatiratanga me ōu mōhiotanga, nā reira, kāre anō kia tae ki taua wā, kia wehe koe i a tātou, nā reira, me piki te ora, e pā. Kāti ake rā ki te Matua e noho mai nā. Tēnā rawa atu koe, nau mai ki ō Ruapaeroa, kawea mai tō tātou whaea ki runga i ō Ruapaeroa, hei painga mā mātou, ngā kura e rua, ā, hei painga hoki mā tātou katoa. Hei whakaotinga kōrero māku ki a koutou e ngā whaea e nohonoho mai nei, e, e pupuri tonu nei i tēnei mea te mana wahine, e whāngai i taua mana wahine ki runga i ō tātou kōhine, tēnā rawa atu koutou. Ngākau nui ki te kaupapa, ā, ahakoa ngā āhuatanga o te wā kua panoni tēnei o tātou nei kaupapa, ehara i te pōhiri he whakatau i runga anō i ngā āhuatanga o te wā, ā, kua panoni ētahi o ngā tikanga, hoi anō, mate atu te tikanga kia ora mai rā he tikanga. Ko te mea nui, E whakaatu ana, e whakatinana ana tātou i tēnei mea, te manaakitanga. Nā reira, tēnā rawa atu koutou, tēnā rawa atu tātou katoa, e pupuri tonu nei i tēnei mea te aroha nui ki te kaupapa, ki tō tātou ahurea, otirā, ki te taiao whānui. Nā reira, tēnā koutou, tēnā koutou, a kāti ake, tēnā tātou katoa. Ka mihi kia tātou katoa te hiku o te ika, te puku o te whenua, te pane o te motu, te moana o Raukawa. Ko te Waipounamu i roto ki te ingoa, ko te Waipounamu e roto ko te Waipounamu, he motu tino ataahua, tumeke purotu. Ka maka. E maha rawa rā tino hata. Ko te ao katoa, ko Aoraki, te mauka ariki. Te hiku o te waka, te tairapa, te taikoutini, e tītaha rā, Kaikoura ki Aoraki, ko wai tā ai. Āpiti hono tātai hono rātou te hunga mate ki a rātou. Āpiti hono tātai hono tātou te hunga ora e tau nei, e pupuri tonu nei ngā āhuatanga i waihotia mai e rātou. Tēnā koutou, tēnā koutou a kāti ake, tēnā rā tātou katoa. Kia ora koutou katoa, kia noa tātou. Kia ora te merino, kia whakapapa pounamu te moana, hei huarāri mā tātou te rangi nei, aroha atu, aroha mai, tātou i a tātou katoa, haumi e, hui e, tāiki e. He ritonga huku nui, he ritonga rorou, he ritonga haro o te kahu, he ritonga takoto noa, tīhei mauriora. Ko te mihi tuatahi, he mihi ki te Atua nanena nā mea katoa. Ko te mihi tuarua, he mihi ki te tuanui o tēnei whare e whakamana nei a tātou a tēnei wā. Inuma te putu te motu, haere, haere, haere atu koutou ki a Rēhuetarangi, te ratua o te mate huri noa ki te wā o te ora. E te hau kaina, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. E koutou nā kaimahi o Te Kura Kōheni o Ōtākaro, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Ko wai au? Ko wai Takri Tamauna, ko Te Hinga Te Moana, ko Ngāti Hāmoa, Ngāti Pakeha oku iwi, ko Gibbons ta hapu, ko Manuel toko papa, ko Ryan toko mama, ko Kōtuku te marae, ko au te kaitiaki o te tau 13, e kura tuarua o Heretaunga Kōhini ma, ko Oka Gibbons toku ingoa. Ka rere nā mihi ki a koutou katoa i te tenana ki tēnei kaupapa. Ko te koha o te rangi nei, ko Kathryn Law i rongo i te aroha, i te manaakitanga o te koha nei. Ko tō raru, ko tōku raru ka ora ai te iwi, ko tō manawa, ko tōku manawa ka ora ai te ao. Manawa mai, Tamauri nuku, manawa mai, Tamauri rangi, kau te mori kai au, he mori te poa, ka pakuru mai te po. Māku rā pea, māku rā pea, māku hou e awhi e, ki te ara ara tupu, māku koe e awhi e. Māku rā pea, māku rā pea, māku koe e awhi e, ki te ara ara tupu, māku koe e awhi e. Āpiti hono, tātai hono, rātou te hunga mātei ki a rātou, āpiti hono, tātai hono, tātou te hunga ora e whakawhiti koha nei. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Ka huri. Tākina te kawa ki te kauae runga, he aiōtanga i a Hurunōwai, te puaro tipua, te puaro tawhito, te puaro whatukura. Tākina te kawa ki te kauae i raro, mauri ora ki te whenua. Te puke tapu i Kurawaka, te pūtake o te ira tangata, whakatō te kākano, uhi, wero, tau mai te mauri, haumi e, hui e, tāiki e. Kia ora tātou e noho. Ā, tēnā koutou. Tuatahi ake ka mihi o ki te mana whenua ki ana tahu moko ake. Ko te Tihi o Kahukura te maunga, ko Opawahou te awa, nō Arirana me Kotirana oku tipuna. E whanau mai, e tipu ake o i Ōtautahi. Ko Cathy White toko ingoa, he kaiako o te Te Ahu, anei tētahi whakatauki nō a Aho, mā te huruhuru ka rere te manu. E tēnei rā e mihi ana o ki te tumuako hou o Catherine Law. Nau mai, haere mai, Catherine. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou. It's my pleasure as the Board of Trustees Chair to welcome Catherine Law to on board with us at Avonside. Ko Exmoor te maunga e ru nei tōku nākau, ko. Ko X te awa e mahia ne oku maharahara, no Inarangi ahau. Ko Richard toku papa, ko Eribati toku mama, ko Simon toku tama, e toru aku tamariki. Ko Catherine Law toku ingoa. Ko mihi ki ngā Ngāti Kanunu who would have been here today and have had representation through their rangatahi and to whom I owe so much growth in my knowledge. Ko mihi ki te kura Hastings Girls, Tumuaki Catherine Bentley, Mātua Carl, Whaea Evelyn, Tumuaki Taurua, Whaea Horiana and Oriana, Waiato Totoko, and the kohine of Hastings Girls High School, Myra, Mahinarangi, and the others watching who would have been here today. Mihi to the rangatahi of Te Raupa Manuhuia, who we will hear from shortly. I stand here on your wise and strong shoulders as I come to Avonside, and I carry your strength and aroha in my heart as your taonga given to me. Ko tēnei tāku mihi ki ngā tangata whenua o te rohe nei, Ngāi Tahu. I acknowledge the enormous work that they have done to map the narratives of this land which will enrich our rangatahi as we go forward, and I'm excited about the relationship we have. I acknowledge Mātua Piripi, Mātua Hone, who stand for them today. I mihi to the senior leadership team, to Kathy White, chair of our board, and Bronwyn Hicks here from our board today. Tumuaki of Shirley Boys High School, Tim Grocott, Whaea Mary Ann, Kaitiaki Nakayoka of Avonside Girls High School, and our lead students here today, head students Ash, Olivia, our Board of Trustees representative Chloe, and our mana kōtoro Paige and Makoya. Lastly, a mihi to our whānau and community who sadly are not here today but are watching and listening. Nō reira, tēnā koutou katoa. Kia ora, I'm Catherine Law and I'm proud to be the new principal of Avonside Girls High School, Te Kura Kōhine o Ōtākaro. I stand today humbled by your welcome and aware of the responsibility of the korowai that I wear. Having spent time with your last tumuaki and current staff, I am struck by the enormity of the last 11 years for you in Christchurch and at Avonside Girls specifically. And I acknowledge the grief that has been. Many of you students listening today will not know that after the earthquake, the school lost its place and very nearly its name and identity. It was only through the resilience and strength of staff and community to fight for the identity and wairua of Avonside Girls High School that we continue to be able to provide a space to empower our rangatahi leaders of tomorrow in East Christchurch. It is your collective fight and vision that has brought Avonside to the place it stands today, and through which we look to celebrate 100 years of the school in 2027. Change continues, though, for us again, and we need to draw on that resilience, aroha, and collective strength as we start the school year under a red light setting and planning for Omicron in Christchurch. I want to acknowledge the mahi in partnership with Manu Whenua, Manahiri and the senior leadership team to ensure that this mihi whakatau could still go ahead with tikanga at its heart. Kia ora. This partnership and collective strength is the power that we need to continue our journey as a school into the next chapter, educating and empowering our rangatahi for the world they live in today. I firmly believe that we all play our part in this, from the youngest year 9 today to the oldest staff member, from the student who lives next door to the school to the student who lives the furthest away, and of course, our mana whenua and whānau. We all learn and grow stronger together. As we build our next chapter in partnership, I want to listen to the voices that play a part in Avonside's community. We stand on an exciting new site, a place in which the stories and voices of Manu Whenua, Avonside past and present, can weave together and be heard. We have innovative new curriculum, modern facilities, and a strong pastoral system and values. But underpinning all of this are te tangata, te tangata, te tangata. And I look forward to getting to know you all as we steer this waka together. Ka tohe kai runga ki te te hī o tōku whare. He rākau noa, he pai whiraki, he pai tautoko. Ko Hine Titapa ko e nāna i puta ki te whai ao. Ki te ao mārama e. Anei ra ko ngā uara o tōku whare. Ko te whakaute, ko te whakapono, ko te tūtika, ko te whai wāhi e. Orua Paeroa whakatika mai rā. Ko te tiketike ko te aweawe ko te toi o ngā maunga te kūhakahaka te matenui e. He ua pūnehu ki te rangi ko aku paenga ki te ata ko Hinetitanga ko e nāna i puta ki te pae ao ki te ao mārama e. Hī hā! This concludes our mihi whakatau. I wish all of you a great day, especially our students who are back for the first time today, and I look forward to um, seeing you around school and getting to know you all. Have a great day.